Kei te māhorahora haere tō tātou reo ki ngā tōpito o te motu. I te wiki nei i tīmata ai te kaupapa ako kupu Māori ki runga i ngā pahi tūmatawhānui o Te Whanganui ā Tara me Tāmaki Makaurau. Koia te hua o te whakaaetanga i waenganui i Te Taura Whiri, Poutāpeta Aotearoa me Pahi Aotearoa, arā kia ako ā-whitiāhua ai ngā pāhihi i ngā kupu o te reo Māori. He ekenga hou mō te reo Māori. Out. Oh. Kia ora Brent. For World Oral Health Day, the Māori Tooth Fairy is here to bring you your niho back. Oh, my niho. I think it puts a smile to everyone's faces. Kia ora, kia ora. Now we've all heard of Rangi and Papa, Ranginui being our sky father and Papatūānuku being our earth mother. He 50 ngā whakatairanga kupu o te wiki ka whakapāorotia mā ēnei pouaka whakaata ki runga i ngā pahi Link kei Tāmaki me Pōneke. We're running the the advertising on our screens free of charge to support the what we think's a great cause. Kia pau te tau, kua kī te kete kōrero o te te marea o te nuinga o ngā iwi o Aotearoa, o ngō tātou iwi tahi, ā, hei whakatupu i ngō rātou reo me ki tō tātou reo. Ia tau, neke atu i te 7 miriona ngā kaihoko ka eke ki ngā pahi nei, kei te takiwā o te 135,000 kaihoko ia wiki. And we'll be carrying around about 7 million passengers a year, and that's a great audience for the word of the week. You get mixed culture that travel on the buses all the time. So you see everyone learning. Kei te pōhiritia tēnei kaupapa hou e ngā kaitaraiwa pahi 1400 o New Zealand Bus. What are you, the brown wiggle? See, that's on. He mahi ngātahi ki waenga i a New Zealand Bus, Te Taura Whiri i te Reo, me New Zealand Post. Kia ea ai te kōrero, whiua ki te ao, whiua ki te rangi, whiua ki ngā iwi katoa. Manawa Wright, Te Karere.